Бэрдьигэстээххэ маршрутнай автобус сырыытын саҕалаабыта номнуо 10 сыла буолла. Бу бэлиэ күҥҥэ автобус буор-босхо үлэлээтэ. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр олохтоохторго биир сүрүн социальнай өҥөнү оҥорооччулартан Тихон уонна Ирина Григорьевтар дьиэ кэргэн буолаллар. 10 сыллааҕыта айанньыттара биир киһиттэн саҕаламмыт эбит буоллаҕына, билигин күҥҥэ ортотунан 600 киһи автобус өҥөтүнэн туһанар. Сыананы улуустааҕы дьаһалта глава бэйэтэ быһаччы быһар. Онон сыана мээнэ үрдээһинэ буолбат. Ол курдук холобура биһиги үс сылга биирдэ биир-икки хоккобайынан ыарыан сөп. Остановкалар ыл аайы уларыйа тураллар. Оттон ол курдук холобура тупса тураллар диэххэ сөп да. Ол курдук холобура бастакы сылларга биһи остановкаларбыт ыарахан ыйааһыннаах тимир көрүҥнээх буоллахтарына билигин кыра дьоҕус үчүгэй остановкалар туран эрэллэр. Бэдистээх нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата бу Григорьев Тихон Семенов кытта дуогабардаһан бочуоттаах олох Бэдистээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохтор босхо дьылларын иһитистибит. Ол таһынан инвалидтарга, оскуола оҕолоругар бэйэлэрэ туспа льгота көрөннөр, туспа бэйэлэрэ чэпчэтиини көрөннөр бу наһаа туһалаах диэн сыаналыыбыт. 10 сыл устата биир да күн тохтоло суох олохтоохторго чахчы да абыраллаах маршрутнай автобус дьон махталын ылыан ылар. Бу автобус сүүрэр буолан биһиги ыраах олорооччулар игин ынырыктык абыранныбыт. Холобура ПМК-ттан ол били балыыһаҕа тиийиэх диэтэххэ мээнэ киһи аһанаммат туоҕа. Таксиҥ ыарахан, онтон автобуска баланы будамыр соҕус хаччыга оҕолор да сылдьаллар, үөрэнэр оҕолор. Онньа гынан бу тымныыга, итиигэ биһигини ынырыктык абыраатылар. Былыр били хайдах оптуһуох олорбуппутуй диэх курдукпут. Бу курдук дьон туһа диэн санаанан салайтаран Тихон Григорьев хамаандата күннэтэ күргүөмнээх үлэҕэ умсар. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.